abakunzi b'amahoro ni ikiganiro mutegurirwa mukongera mugashikirizwa n'umugambi Christian Initiative for Peace ugizwe n'amashirahamwe Kristo, Maison Lieu d'Espoir, Ligue pour la lecture de la Bible, Union des groupes bibliques au Burundi, Alarme, Campus pour Christ, Transworld Radio Burundi, Monso pour Christ. Kaze mu kiganiro abakunzi b'amahoro. Turamukije mwese muri ko muradukurikirana tunabaha kaze mu kiganiro canyu abakunzi b'amahoro. Ikiganiro gitunganjwe yagishoboye kubafasha aho muri hose kugira ngo mushoboye kubaho ubuzima mu mwidegemvyo, ubuzima bw'amahoro, ubuzima bw'umunezero kuri mwebwe wabakikuje kibano ndetse no mu gihugu canyu mubayemo. Rero uno munsi turafise umutumire adasanzwe, turamaze gukorana ibiganiro hano kuri televiziyo Etage, aza kuvugana natwe kuri teme idasanzwe ivuga ni gute ugwaruka gwize amashuri goshobora gufatwa neza mu bihe nk'ibi inye kugira ngo bashobore kuronka akazi canke bamenye ukuntu bashobora kwitunganiriza akazi kabo. Rero nashaka ndamuhe akanya yidonda akadukurikirana hama turaza kubananya twinjire idonido mu kiganiro cacu kugira ngo benshi bane babitahura. Karibu cyane mutumire wacu. Murakoze. Amazina nitwa Oscar Ndobarugira. Hanyuma nibaza nkuko wabivuze so bwa mbere nje ngaha. Nibaza rero yuko mvuze muri make ndongo ishiramwe bita Union des groupes bibliques du Burundi, ni ishiramwe rikorana n'abanyeshure bari muri kaminuza b'abakristo, hama bakava mu mashengero atandukanye tugahurira kuri Bibiliya. Turafashe rugwaruka gutahura ko ivyo buriko ruriga vy'ubwenge hatabaye mu Imana ataco vyo bamarira. Tukabafasha kugira ngo bashobore gushika ku aho bagira ukuringaniza ivy'ubwenge bariko bariga kandi ijambo ry'Imana rikaba muri bo kugira bize bibafashe kuba abantu beza bakora neza kandi bashobora guterera mu iterambere ry'amashengero yabo y'ubuzima bwabo n'igihugu cabo. Murakoze cyane. Ndizera ko ariko dukurikirana bariko ratahura abo muri bo kandi azi neza kubibaye n'ivyo mubayemo ku munsi akati kanyu mujejwe. Ndumva ko muza gufasha ugwaruka rw'u Burundi kuko nateme no mutegwa ngo ugwaruka rwize rutagira akazi ingene go kwitabwaho. Hari ugwaruka rwishi mu Burundi rutagira akazi none ni gitego kwitabwaho. Isiko turavuga akazi mbega umuntu reka no munsi akadukurikirana yo tahuriki. Akazi hariho insiguro nyinshi umuntu ashobora gutanga, mugabo niza ko ari ico kintu cose gisaba inguvu ubwenge bw'umuntu kugira ngo ivyo bintu ashoboye kubishira hamwe havemwe ikintu kimufata umwanya kimusaba inguvu mugabo kikagira kandi nico kimuzanira. Muri rusangi rero iyo tuvuza akazi nico kintu umuntu akora hanyuma kikagira ico kimwinjiriza mu buzima. Murakoze cyane. Ndumva ko akazi umuntu akora akazi hariho ikite kimugaruka ku kandi. Mbega ntaho ntagira usanga umuntu akora akazi muga ntagire kimugaruka vyoshika ko bigenda uko mugabo ngarutse nyuma kandi iryo jambo naho ndarikoresha sindarikunda cyane. Ndakunda ijambo igikogwa gusumba akazi ko akazi bica biza muri ya mvugo yuko umengo ni ikintu uri kurakorera umuntu kugira aca guhemba mugabo igikogwa kirashobora kwica undi muntu canke iki wawe. Iyo bishitse rero gakora ntihagire ikugaruka ko haba habaye imwe ibibazo bimwe ngira ngo ariko kandi ntivyo ukunda ko habura na kimwe kikugarukako kumbura ivyo wari witeze nivyo bitoza mugabo mu bisanzwe urinze ukora ikintu ahateza kuba ikintu kiza uko bigenda kose. Gusa hashobora gushika igihe ivyo wari witeze ntubironke mugabo kuvyukuri ukoze hateza kuva mu ikintu. Yego. None ko tubona hirya no hino ugwaruka rwinshi ruheza amashuri ariko ntiruronka akazi. Ugiye kuraba hano mu gihugu cy'u Burundi hari usanga bari muri centre ville bari ahantu batandukanye mu mazu tandukanye yiwabo ugasanga kamengo nta kazi nakimwe ko arakora kigaragara. Mbega mushobora kutubwira impamvu nyamukuru zituma abantu baheje amashuri ntibaronke ico bakora? Yego nibaza yuko bifatanye n'akahise k'igihugu n'uburyo igihugu kiba gitunganijwe kubera yuko amashure si sabarundi twayatanguye. Aya mashure tuko turavuga abantu biga hama bagaheza bakaronka impapuro z'umutsino ntibaronka akazi.
nibaza yuko igihe bayazana yarafise intumbero kandi twebwe izo ntumbero nibaza ko hari byinshi tutarahindura no kuvuga rero yuko dufata ababirigi bazana amashure batangura kwigisha intumbero nyamukuru kwari kwigisha abantu bashobora kumenya gusoma no kwandika bashobora kumenya kuvuga igifaransa hanyuma akabafasha gutwara igihugu ko cari ciwabo bari bagifise tumaze kubihindura rero hariho byinshi tigeze duhindura haba mu programa haba mu ntumbero hanyuma rero tugera igihe kera urabizi ntiwaheze ishuri atakazi niko byari bipanze hari ibintu by'amakota kuva mu wa gatandatu uja mu windwi no kwaba hari kibanza ntiwamenya ko nk'ubu hatari kibanza mu windwi wacunanirwa ugeze mu windwi ashika mu w'icumi ntiwunguruzwa ngo bandanye amashure atakibanza kiriho gushika no muri kaminuza ntiwaheza akazi katariho nico gituma kera n'imyaka 10 warayimara muri kaminuza ntiwaheza atakazi kariho abantu bama baheza baca baja mu kazi imyaka 10 byagenda gutegira imyaka 10 byaragenda nyene kubera yuko umwari muyigisha neza yari uyobeza abana benshi abarimu bayobeza nibo twemera hanyuma rero umwarimu yarafise ububasha twavuga ngo le professeur n'a jamais tort umwarimu ntihagira ikosa kandi ico gihe ntiwaja kubaza hanyuma tukavuga ngo kuboroka ntikubuza kuboroga kwiga ntivyatuma umenya umwarimu niwe yamenya bamenya hanyuma ugasanga nko muri classe y'abana 30 hamenya abana babiri gusa hamenya abana batatu hamenya abo nibo bari mutwita ko bakomeye ugasanga rero muri rusangi abantu baza kwitwa ko baheje amashure kugihe baba ari bake cyane byaragora kugira ngo umare kaminuza utadubuye ubu niho byahindutse mugabo kera kumara kaminuza utadubuye hari n'uwahera muri section muri faculté iyi akananirwa akaja mu yindi abari muri bari bafite ububasha bukomeye bari bakomeye hari ikintu twita amanota ari munsi y'indwi umwari makeneye kunanirwa yaguha amanota ari munsi y'indwi ukaronka nka 6 mu cigwa aho naho watora ibindi byose ntiwabandanye wacu uhagarara kandi umwari mu kubera ataharirizwa nta namwe waja kwitwara byahereraho nyine ivyo rero uko politika yagiye ihinduka tugera gihe tuvuga tuti uburenganzira bwo kwiga n'ubwo umuntu wese dutangura kuzana kwiga ku buntu washaka kubaka amashuri abana biga ari benshi turahindura ibintu byinshi muri kaminuza imyaka 3 abantu babahejeje mugabo ntivyajanye n'uburyo abantu bahejeje baca baronka ivyo bakora twashize ingufu cyane mu kubigisha tutiyumvire bazoca bahereza ubure turi muri situation aho dusanga ba bantu bahejeje baca bajahe ko bize biteze ko baca baronka akazi mugabo mu kugwiza amashure no kugurura imiryango y'amashure ntigeze twiyumvira kuduza ivy'akazi navyo leta rero no musa higeze ntiyo hakaza abantu bose bahejeje urumva ni benshi ubwo n'amakaminuza twavuye tuzana amakaminuza yigenga ubu ni menshi babana ni benshi gose bari muri kaminuza baheza amashure ugaca usanga rero integuro yo gutanga akazi canke yo gutegura iyo baca baja gukora ntiyigeze ibaho ntayiriho kubera yuko ababirigi bagishiraho amashure bigisha abakozi ba leta uno musi leta ntishobora guha akazi abana bose ariko bari babigisha gusa abakozi ba leta bigisha abantu bashaje gukora muri leta ba fonctionnaire de leta kaminuza yari imwe y'u Burundi amashure yari y'igihugu abari mu baheza amashure baca baja kwigisha kuko ntiwamenya n'abatari muri kaminuza ntiwamenya udacuronka akazi nta diplome baha umuntu ngo acataha muhira mugo urumva ubu nta kundi barazibaha nyene bagaca bataha kubera yuko leta niyo bikibishobora rero hari ico cuko itunganywa ry'amashure ritajanye n'itunganywa ry'akazi ivyo ntawigeza vyiyumvira hagaca haba n'ikindi rero cuko akazi twamye tugasigura nabi akazi twamye tugasigura gukorera abandi bantu abana ntibigeze biga mu ishure biyumvira bati ngurira ndondera ubumenyi hamanze kwimvira ivyo nkora vy'iwanje ibintu vyo gukora ibintu vy'umuntu ntivyigeze bibaho n'ubuhinga bariko bari ugaca usanga rero ntibiga ngo bashike ku rugero rw'uko baheje ishuri bashobora gukora ibintu vy'iwabo ugasanga umuntu ariko ariga mekanike mugabo ni mu mutwe gusa muhaye isupani kuko ntigeze anayikorako umuntu ariko ariga chimie mugabo ntigeze aja muri laboratoire ngo abone n'uburyo yokora ikintu na kimwe ugaca usanga ni wa muntu ico ashobora gusa no kwigisha abigisha bagaca baba benshi bagaca babura akazi urumva rero hari ico cinyigisho ku vy'ukuri zidatuma umuntu aheje kwiga ashobora gukora ivyo agomba gukora ivyo ashobora na wa muco rero yuko ubuzi bumwe bugayitse
ubuzi bumwe bumwe budakorwa n'abantu bize, hari ubuzi twahewe abantu batize, nibo badandaza, nibo bacura, nibo babaza, nibo bagira iki niki. Ugasanga ayo masekiteri abantu bagiye mu ishure ntibayajamwe kuko bavuga bati oya narize ishure sino umushoferi wa bisi, narize ishure sino umumotari, narize ishure sinoja kuba umuntu amwa abantu, nari sinoja gusiga ibirato, sinogiri. Urumva hari ibintu byinshi by'igifungu nyene byagumye mu mutwe. Nize ishure nuko ntegeza kuja gukora akazi ahantu ntabironse ivyo canicara nkarera amaboko. Umva mu mutwe hariho guhindura definition y'akazi. Ico gituma navuze igikorwa gusumba akazi. Netuki ngaho nyene none ni igiki mubona cokogwa kugira ngo runo gwaruka tiko turabona gwinshi ruheza amashuri no akazi canke igikorwa rushe gukora. Hariho byinshi nibaza vyokogwa mugabo ku vy'ukuri mvugishije ukuri intambwe iracari ndende kubera yuko uravye ihinduka rya politike ryagiye riba amashuri agacaba yugurirwa abantu bose abana bakiga ari benshi imyaka igahera atanteguro ziko ziraboneka zuko ubuzi bushobora kuboneka. Nivyo leta irakora amapolitike y'akazi ibintu byose bakagerageza mugabo irazwi neza yuko aho turi no musi leta ntishobora guhakaza abantu bose. Mugabo hari bishobora gukogwa kimwe nuko ku vy'ukuri tubandanya dusobanurira abo banyeshure canke abana bize n'abariko bariga n'abahejeje tukabasonera yuko akazi bingana n'amafaranga. Akazi ku vy'ukuri ntibasore ukadefinisa mu kwambara ishati ryiza n'ikoti ryiza n'ikirato ukaja mu biro kwicara. Bamenye ko ico kintu cyose gituma winjiza ifaranga naho jye barimwe canke abiri nakazi. Hanyuma bamenye yuko kwiga bidabuza gukoresha amaboko. Kandi bato bahari bati amashuri niga universite ngende nkore bya bindi umengo birakenge. Nivyo rero dukwiye kubigisha ko bakwiye guhindura. Kuko ibiro nimba vyaruze leta idashobora kuronka aba gushira mu kazi abantu benshi bica bigenda gute barera amaboko none bicaye ho bibafasha iki? Ahubwo no kubigisha bagahindura bakamenya yuko ikintu cyose umuntu ariko arakora kimuha amafaranga kigira akamaro. Kuko uri wicaye kuri bata nta numwe azoza ngo agusanga yavuga ngo akirijana mugabo uri kuri korutwi wawe uzoyaronka kandi aragufasha akaguteza n'imbere. Rero ivyo nibaza ko hari kimwe cyo guhindura imitwe ivyiyumviro by'abo bantu bakamenya bati akazi n'amafaranga. Jewe nagiye muri saro imwe hajya muri ville umuhungu ari karamwa sanga ambwira ko aheje stage y'ubuganga docteur haje stage y'ubuganga mugabo ari muri saro ari karaca amahera kandi arambwira ati amahera rero ibi nabitanguye kera mbe nabitanguye nkiri umunyeshuri ntiwe waramenye kuko naho leta itazoguha akazi uzobandanya wikorera ibi kandi uzobandanya uronka amahera. Aho je nayimeje ku 2,200 hari abandi bamuhaye andi. Urumva aramaze kumva neza yuko nahari umuganga n'ivyanka ivy'ubuganga azoba ari karaca amahera kandi niyo ja mu vy'ubuganga ntico buza ko abandanya akora n'ivyo. Turaza abantu benshi ava ku kazi agaca afata taxi agacaca amahera gushika saa 5 z'ijoro hanyuma agashata abo n'amahera bayongereje. Urumva akazi rero insiguro yako no kuyihindura kujya twavyita kera siko bikwiye kubandanya. Akazi nico kintu cyose kiguha amahera nico gikorwa cyose ukora kagira ikivuyemo kandi ibyo twese turabishoboye dukoresheje amaboko. Hanyuma ikindi rero nuko na leta nayo igira irafise uruhara runini mu gutunganya ikibano kikamera neza hakaba umutekano igisagara kijyama isaha 12 isaha imwe no kuronka imodoka igutana biba bigoye. Urumva tiko turavuga ivy'akazi haracari mwibazo byinshi no gushiraho ivyo bintu byose bikenewe bituma abantu bashobora kwidegembya bagakora amasoko akarima gushika isaha 7 z'ijoro imiduga ikagenda abantu bakidagadura hama abantu bagakora ayo masaha yose bariko barinjiza. Ivyo bizotuma habukongereza ibintu abantu bashobora gukora. Mugabo nimba isaha 12 zigera twese twiruka turaye ko umuntu yoshika muhira umutekano ntawo wagira ngo gira worore abasuma bakaza bakakwiba kubera hatabona hatagira iki. Urumvuza gusanga ari ibintu vy'ingorane. Leta yari afise uruhara runini rwo gutunganya ikibano ku buryo bwo gituma abantu bakora borohewe ibintu byose bimeze neza. Hanyuma kandi hakaba no kugira byo twita lobbying numva nk'ibintu biba bifise amashirame nka za Banque Mondiale zishobora gutuma ibintu bimwe bikogwa. Turazi neza ko ari ahantu abana batiga neza kubera ubukene bw'abarimu naho umenga abarimu ni benshi
mugari ha abantu usanga kuvyukura abana kugira bige bigorana ugasanga rero leta nta mahera ifise yo guhemba abakozi gacereka kubashiraho kandi bari bakenewe ni vyiza kwirondera uburyo bukwiye hama abana bose bakiga neza bafise abari mu bakwiye hakabaho n'ivyo bindi rero vyose biba bikenewe byo gutuma nk'abagwiza tunga abantu bagomba gukora indi migambi boroherwa igihe ivyo bitariho n'akazi kaguma kagorana hariho ibikorwa vyinshi vyokorwa gushira amahinguriro akora ibintu bikomeye atuma abantu benshi baronka akazi ivyo ni leta ikwiye gutuma bibaho hari abantu bagomba kuzana imitahe mugabo ugasanga ikibano ntikimeze neza igihugu cama mu njyane zitahera imyaka 10 heze dusubira mu bintu by'uruhagarara uca wumva ko tukiri kure gose harakenewe ko haba gutsimbataza amahoro kandi ivyo biva mu gushaka kwa leta no kubishiramwe inguvu ikavuga iti ico niko ndarondera nuko haba umutekano ukwiye haba amahoro abo vyega bose urumva bakabijamwo hanyuma bagakora ivyo byose bikwiye kugira ngo abantu batekanirwe. Murakoze cyane ndizira ko ariko dukurikirana muri kano kanya bari kurabitahura cyane ukuntu kyo kuvyigenza mugira ngo ugwaruka ruronka ico rukora wowe gishikano kuri televiziyo hitaje turi kumwe n'umutumire Oscar ariko yatuyagira ingene ugwaruka ruhejeje amashuri goshobora gutunganizwa neza mu byeke ubuzima bwabo ngo rushobore kuronka ico rukora kuko twumvise neza yuko igihe turimo sitagiye cakera aho abantu baheze amashuri bagashikira mu bibanza byo muri leta ibihe byarahindutse rero igihe cyose ibihe bihindutse ifoka abantu bagendana n'ibihe hari umugwiza atunga yavuzeho mu Bushinwa ngo igituma atera imbere ngo sokre yiwe igihe abandi baba bajyamye we abari karakora wewe rero ndibaza yuko abantu bakuruka amaso bakamenya ko tugeze muri no bihe bakajana ibihe tugezemo umuga mu buryo bwiza ndabazaga mukozi w'Imana ariko adukurira muri kano kanya nk'ugwaruka ni iki ushobora kubabwira ugwaruka kimwe no babwira nuko rurafise inguvu kandi imbere ni heza ruracafise imyaka rero rukwiye kwiyumvira rugakanguka zo nguvu rukazikoresha gwagiza amahigwe rukaronka ubwenge rutahure neza kuja kwiga mu ishure kwarugira ronka ubumenyi bwo kubatuma bashobora gukora ibintu bishobora kubagirira akamaro ntibagiye kwiga ngo bace baza bicare ngo barore ivyo baza gukora abandi bakoze rurafise inguvu zo gushobora gukora ibintu byinshi rero no bahanura yuko badasubira gukengera akazi badasubira gukengera ikorwa na kimwe badasubira kwiyumvira kumwe twiyumvira kera twebwe bamenye ko akazi ari amafaranga ivyo nanje kera sinabitahura neza muganga sohotse hanze nkaraba uko abantu babaye hahandi niho nagiye kubitahura ko umuntu ashobora kuba ari umuprofesseur muri kaminuza mugabo akaba afise ahantu atema ubwatsi kwera bamuha amadolari 200 ku isaha hanze uwo muntu agakora akazi ahantu runaka umusanze ari karatema ubwatsi wo mutuka mugabo muhu yagiye kwigisha muri kaminuza ucumutinya mugabo arazi yuko ayo madolari 200 nimba azokora mu ndwa amasaha 5 na madolari 100 uravyumva ugasanga abanyeshure bariko bariga n'abanyeshuri bagiye kwiga mugabo bafise amasaha yo kuja koza amasahani ivyo na general bikoze aho mfise amasaha yo kwiga nani masaha nza gutora umuceri nani masaha nza koza amasahani nza guteka icayi hama nkaba ndiko ndaronka amahera atuma ndiha n'amahera y'ishuri ivyo rero nibaza yuko ugwaruka rakwiye guhindura gose rukamenya ruti akazi n'amafaranga inguvu rero uzifise ufise ubwenge ufise umutwe wo kwiyumvira anibazishire mu bikorwa bazikoresha ico kintu cyose gishoboka ukaba ushobora kuronka umutahe w'inanasi guri inanasi uziharure neza mu zidandaza ikindi no bahanura nuko ubuzima turi mu n'ubwihiganwa abantu bakeneye ibintu byiza ukaronka akajyo kugira ico ukoze gikore neza ubu wa mbere usha abandi bose muri ico gihe bizogucira inzira ntukore bimwe byo kwanga akazi kicu wicaye urumva ukora umengo ntavyo ushaka ukora umengo n'umuzigo wumve kuvyukuri ko ico kintu uri kurakora aribwo buzima bwawe hamugishiremwe inguvu zose no mu bwenge bwawe bwose urabe kutagira ico kikumarira ivyo ndizera ko babishize mu ngiro byo bafasha cyane murakoze cyane kuri no vyimviro mpeje gutanga kubijanye n'ukuntu gwaruka gwize rutagira akazi ingene goshobora kwitabwaho rero mukozi w'Imana umwanya ukura turega mbega ikindi gihe tuba tumye kugira tushure tubandanye kino kiyago muzo twitaba yego kabisa nzobitaba cyo namaze kukibabwira cyane cyane muvuga ibintu byo gwaruka nzoza asha nti
bavuga ngo iki mu kirundi nzoza ntitangiriye kubera yuko nsanzwe nkorana n'ugwaruka kandi ndifuza gose kugwaruka rutagwa mu ngorane twaguyemwo abariko turakura cyane ugwaruka guno munsi ndifuza ko ruhindura kino gihugu ruhindura ikibano mu gukoresha ingufu n'ubwenge rufise mu gufata akaryo kose kabonetse rukakakuramwo ikintu gishobora gutuma gwiteza imbere rugateza imbere n'ikibano barimo. Yego murakoze cyane. Turanashimiye cyane abo bose barikora kino kiganiro abakunzi b'amahoro. Ndizera ko ari byinshi mwakiriye biciye mu tumire w'uno munsi kubijanye no kunugwaruka gosha bwonyene kwitunganiza kaza kago rutaravye leta canke taravye abandi bantu kuko ubuzima buri maboko yanyu. Murakoze cyane muranye mugiye ibihe byiza mwarahezakiwe. Abakunzi b'amahoro ni ikiganiro mutegurirwa mukongera mugashikirizwa n'umugambi Christian Initiative for Peace ugizwe n'amashyirahamwe Kristo, Maison Lieu d'Espoir, Ligue pour la lecture de la Bible, Union des groupes bibliques au Burundi, Alarme, Campus pour Christ, Transworld Radio Burundi, Monso pour Christ. Aze mu kiganiro abakunzi b'amahoro.